Phung kaham jotono no, hwnkhe tabuk se bachao, bachaui mwkhang suri akhonwi tabuk khe phungni chajaknai swnamnai. Ani baba bo bachaui kwrwng oro sobai ta phaikha. Papa, khe nai de, nwng tamo khaisa? Bati nahaka, nahaisa nwng o bati no. Botili no ang kam khaikha hwnkhe aro phaiwi, phaiwi tabuk phaio. Papa, ha? Nwng mama no logi rio na daily no aro phaiwi. Oro rek ni bati rok ayang ni ayang ayang ni, o chana pharo de. Am khaina ne, ang nono kore wan dry fruit riwan papa. Am riwan da, tong de. Tong de papa. Dry fruit ke ri de. Asa, de, am, am baba. Ega mane hamjak. Thani o yang thang chani baba, o yang go. Achugwi o yang thani baba. Thani. Yang thang chai di thani da. Am khai di da baba. De. Ega oro ri de, oro, oro. Oro ri de. Oro ri de. Oro ri de. Oro ri de. Am khai le baba. Am. Da am khai le baba. Am. Am, yum yum. Tang bo bo kaisa chao, hwnkhe no thwngna thango, hwnkhe chabai khe teisa phai cha phai, amtwi khe mang pai sinai amo. Hwnkhe ang khai tabuk, tak phungo wahan mosdeng tei ruti khai chana hin tongo. Hwnkhe wahan mosdeng se khai signa, mosdeng khana pore ruti khainai. Hwnkhe siko naidi abo ang wahan rawi tonwi rikha, tabuk ruknai. Buphang mangno twi kuphung sai tongkha, buphang kwbangma hai wng tongkha. Hai phano tolao bahan bo tongo. Hwnkhe tei se mosdeng chana bwla hwnkhe, buphang mane ang chai mano ta aswk kono wngjakya. Hwnkhe hai phano ang wak bahanno hwnkhe songmani slai os thokjago, mosdengno thokjago. Hwnkhe norok bo bahai khe thokjak sabai di do. Hwnkhe som ri rikha, tabuk kutuk tong si tono bo. Tamo papa tamo? Chawo na? Chadi baba. Chadi, chadi. Am? Am baba? Mundas tisajak ya kho. Mani? Chadi baba am? Tamo? Ai. Ai. Oma aro de gerok tong si baba. Chadi. Nok pharjak ya kho. Ani papa biyang thangkho? Papa biyang thangkho? Oro de. Papa le. Gili. Nok bising si habo le lar khe tong tong de. Ani papa biyang. Janla tei se naha mayo. Biyang. Ogli. Ta khaisa papa nang aro. Nini janla rok bo. Doga porda rok jibang khai ri di kok thango. Kisa khai ri gana. Papa bini nogo habwi haino bo thwngwi tongo. Agi hinkhe hapna rwngya, mane gongwi hapna rwngya to, sujak haino thwngo, taka phwrwng rimani pore hinkhe bo doglam hapna hinkhe no gong gongwi ongkhoro habo eko naidi amtwi khe thana rwngwi thangkha naidi. Hinkhe guys, ayang ani wahan bo kutugwi tongkha, hwnkhe ang tak kisa obo gori rikha ta bisingo mo hasing tok ri rikha ta bahan bisingo hapna bagwi, mane ros tebo taste phainani bagwi motom motom wngwi tongkha. Hwnkhe emni to ang rio, ulo phano rio. Teisa deng phuru teisa rio hasing. Hwnkhe naidi bwtwi se ranwi thangkha, ang kari paikha wak bahan. Hwnkhe tabuk khe moso sogwi tongo ang, moso bo mwnwi paikha. Tabuk moso tok signa ko. Som bo ojon khe ri rikha, hwnkhe tabuk khe togwi tongo. Ang o tok phuru teisa hasing rio ta. Hwnkhe moso togwi khe tabuk hasing swkang tok signa. Hasing tokmani pore hwnkhe piyaj bo riwi, piyaj bo tok kha ta. Pura mo je mane bahai phaiya da obo tok phuru o bahai no ang aswk khe motom jago. Guys, norok bo da bahan mosdeng no aswk khe hamjak sabai di do, ang khe hamjak sugo, mui ni slai ang mosdeng no hamjago. Hwnkhe eke naidi, ani bahan mosdeng ready wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe kisa taste khainai gina som rok bahai wngkha. Som bo pura thik, hwnkhe moso khe kisa yok kha, thok kha. Hwnkhe yango dudh bo kutugwi tongo. Dudh hwnkhe obo ang mobile no moida sapiknai. ang twi riya, pura dudh bai no khainai, tamni hwnkhe dudh bai hwnkhe teha norom bo ta. Twi bai khaimani slai dudh bai khaikhe teibo norom wngo, aboni bagwi eko dudh kisa kisa khe riwi ang sapulwi tongo, kutung ba tangmaya hwnkhe kathi bai omtwi khe sapulwi tong ta, hwnkhe ta kisa thanda kha ba kisa mothi, mane mothi naimani hai phano kaham khe mothi maya kutung, hwnkhe thanda riwi se eko ang mothiwi pura dough swnamwi paikha. Tabuk khe obono kholop tongwna, papa no mai charigwna khua sani, mong tong sani. Ani papa mai chai paikha, tabuk khe chwng bwsa sinai, roti swnam sinai. Papa nwng tong sidi da, nwng no mai bo ang khai paikha khe. Ani papa a bai mai chai paikha bo. Goi tokhai chini bagwi roti swnam sinai. Tabuk khe roti khai sinai. Pura norom wngwi thangkha. Emne bo ang dudh kisa kolom kheno rijak. Hinkhe aboni bagwi haino se norom, aphuru norom tongma tak tei norom thangkha ta. Hinkhe budul budul khaina hagwna kho roti swnam sinai tabuk hinkhe guys ang norokno obo hulmani phunukliya. Tamni hinkhe ayang o hampu song o khaijak laisukha borok mai. Khe tai se roti bai mangso mosdeng khe jotoni favorite ya de ba, hwnkhe teibo dakti dakti o khaijakha, dakti khaisidi hinwi tongkha, hwnkhe video khaina hwnkhe to ono kisu phunukna nango, hwnkhe teibo lewi tongya diba, hwnkhe aboni bagwi ang hulma khe phunukliya, direct huljak khaimani phunukkha ta, hwnkhe norom mani bagwi kichik rok se thangbai se, hwnkhe duita khai paigra kha, omtwi khe mang jotono khai pai risinai, eko naidi finish khai paikha roti ready. Ready. Nono khe mai kisa rikha ta do. Ang khe mai se ang roti simi chanai. Roti bai wak bahan site. Tei biger ang bwsa thokha. Dudh bai roti swnambo twi riya. Ang dudh bai simi swnambo. Oh. Ang chaini biger. Norom no sai ta kaida. Ang sai ang. Chaini gera ho thokha. Mai khe chai sa. He papa. Ang papa bo am am. Phare phare. Roti kisa chari rega na ko. Tung ya ba. Subo, tung ja kai subo. Norom to norom wngkha. Tabuk chai rega na. Hwnkhe guys, ang bo tini khai chai naisinai munu bwsa se special khai songmani. Nahadi dudh bai songmung pura se norom norom tongbai usi de. Norok bo amtwi chadi. Nwng pura sikang ang surinai, suri khe chanai. Tuma roti hin tongkhe se norom norom. Amo bo dudh bai khayo, abo te patla khe khayo, abo tawa o khaimaya, abo karai khikrok o se rima khayo. Chini obo hai thapa o khaimaya abo. O te kaisa sorni. Soka. Thapa o ma khai ta. Norom tongkha na? Wak bahai. Ang mai khe last chasinai. O song chawi. Roti song chawi. Last o mai chanai. Ang jani kaisa ma chasinai ang. Mosdeng, mosdeng kisa swlangmani sinai. Akai thangkha. Jani bo. Guys, ang roti onek norom ni kothok kha. Norok bo chaini gwnwi khai dudh bai. Mane dudh kutung no, dudh kutung bai sapul sidi ta, twi rwliya ta. Hwnkhe o jaga vlog tini paisinai. Hwnkhe o jaga video paisinai. Bahai nangjakha chini video comment khe sadi. Hwnkhe teisa malai lainai next video o. Tata, bye bye.